Tu ciang min piasa pawlpi 44 lakah 44 dektak man pia in ah, 40 in hong pia nai lo hi. In, hehpihna tawh den ciangin ah choir te pawl zong a sak dan ding den ciang kivaihawm sak in cin, kuan sa masa ding, sa nunung ding cih pen zia music lam suan noten tau na la hen la, me na sawksak maw, koi ci maw ci amau na gel dingin a sa masa dingte zong thei cian sinsen ding maw. Tua hi la hoih in cin ah, tua tak ciangin ah choir sa dingte pawl bang zong a tutna ding khat uh, gelna khat nei ning, koi lampang hiam khat a tu hen la. A diakin ah Tulsate bang a tam leh hih tungah hong tat kei mawk kha hiam, tua damin ngaihsun ning, a tat kei leh hih pang kong dang ding cih bang, a kei a tat leh la hih lai kahto teitei cih bang maw. In tua hi in cin. Tua thupi in ci. Lungdam in, ka hong pai mengmeng vo, pai mengmeng vo. Tua den a i thugen teng tu na kikum san pha un la, limtakin na heh un la. Tua ka thugen khawng bang na heh gawp dingin, i nuntakna na pia ding, tua thupi lai lai ve. Na heh gawp ding. A piasate pen na lungdam ding, na pia lote bang sawm a khat pia pha lo khawng bang nam vawleh, Sia Kha in kei hong cihna hi ci dingin, na khasia kei dingin, tua in na tunte na pia ding, tua hi ziau lai lai. A lamdang bang mam lo hi ci maw. Lungdam ei. Khai le, inn pualam a te zong pai un la le guai, i tentan ah dang khat, a limdan a tuam dang khat kipan leuleu ding hi maw. Le, lungdam mahmah ei, sawm a khat vai hi ta leh tu zingsang a i thusin pen kician mahmah, kician mahmah hi cih tua hong gen nuam ing ei. Ken ah siapa zong Topa'n ah nakpi takin na study sak in ah i lungdam mahmah. Kei bang gen ding le ka gen ding dan tampi tak hong theih behsak maw, lungdam mahmah ing cih tua hong gen nuam ing ei. Den a khat hong gen kiau bang hong hawm sawn leng, sawm a khat piak ding om in cancel kikna om nai lo a, tua ahih manin cih hong gen lian ciang ka laisai hih pen kician mahmah hi lo hiam cih hi lian maw. Cancel kikna om nai lo ahih manin a cancel kik masiah piakpiak ding hi lel hi cih lian pen in a tampi tak gen ziau sa e maw. Kician mate guai. Kician mahmah ei, siate zong tentan piak siam mahmah. Tu-in ah a banah Sia Kap Tawng, Reverend Doctor Tun Cin Kap hi in ah, ei i ZBC a dingin ah i muan mahmah i siapa, tu laitakin i president hi in, i kipat cil in ah GS kum 4 sung term nih sinsen hong sepsak i siapa hi a, Sia Kap Tawng pen tu laitakin ah pen ZACC pen scholar ah church pastor hi in ah, biakinn a lei khin ngiat maw, biakinn a lei khin ngiat hi in ah, sia quarter tawh bang tawh om siuseu. Tua khit tak ciangin ah Late nambat 119 sungah a neu bang zaw mai ta guai. I theihna guai. Lai Siangtho na en kei un la hong gen uh o, na a theihna om uh leh i et le bel thei pah ding. 176. Om in siapan pen King James Mang Lai Siangtho KJV tawh va kidem in, comma te comma, a lian te a lian, a vekpi a om siuseu pen khat zong a Lai Siangtho gelh dan lianlian a, a thulu a kigelh le zong tua bangmah a va dem pen 87 a i na kap tawh. Hiam khat ah Bangalore ah maw, tua 88 hiam khat hi in ah. Tua lai va dem in ah, a khatna ngah dektak in aman a khialhna thei zo lo. A ngah lohna a hang a tel zo lo maw. En pen a neu phazah zong kei zong thei pakpak lo, ka et zel kei le maw. A ngah bel kigamla lai ci ni. In ei pau hi le zong thu khat hi in ah, Mangpau tawh tua zah a ngah seuseu khat i siapa hi in ah. Tua khit tak ciangin ah, siate lakah zong ko ka na angtanpih mahmah uh. Neih le lamah zong Topan thupha hong piaksak in, i Zogam ah swimming pool cih kuaman mang a mat nai loh laitaka Kawlpi ah swimming pool khat nasia taka a hong ziahziah uh hi in ah, i vekpi a, a ni khat in kam in ah, i vekpi a zing a nong vak zo ding. Ci leng kikhial lo ding, Kawlgam ah ka cihna maw, hih lai ahi lo. Angtan mahmah le, tua khit tak ciangin ah, Ka angtan phatbiakna Topa adinna a sepna ah MUM cia tua Kawlgam all di pahtawina i piakpiakte vision a na nei masate lakah khat hi ahih manin ah tua pen angtang pha mahmah hi hang cih tua zong hong gen beh nuam ing ei. Tua khit tak ciang ZBC piankhiat nading mah man zong tuate lakah khat mah hi to in ah tuni ciang dong i GS le i president gel pen vision lah nei, hang zong hangsan, na hoih ding ahih peuhmah le pen kuamah ana lo ah a gen ngam GS le president a i neih hi in maw. Tua a i khantoh kei le bel a man hi ta. Tua i khantoh kei le bel a man hi ta. Makai dangten tua zong gen seuseu ngam khol lo thei ahih teh maw. Tua hi in ah tua i khantoh mahmah i cih pen a khial hi lo hi hang ci a gen nuam ing ei maw. I khantoh ding mah hi. I makaite kisian uh ahih manin cih tua hong gen nuam ing in ah, in tentan piak zong pawlkhatte in amau bekbek kici kha zong om kha ding. Tulaitakin ah amau a mah pen a piak ding uh bei dek nai lo ahih cianga maw, pia saksak lai phot ding e. Tua khit tak cianga amau phawk khak loh pen a dangte kipan kik ding. A thak hong taito leuleu ding maw. Tua hi ciah amau a pen a lui ding uh tampi tak lui nading piakkhiat ding chance kipia nai lo ahih cianga hong piakpiak loh uh a phamawh hi cih tua zong gen nuam ing ei. Nungin ah khangno ah nasiatakin pia, tua ciangin ah MC lai in zong pia, tun zong hong pia in ah mailam hun ah zong hong pia to lai ding uh hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua hi in ah ZBC i kipat cil tungin ah Sia Kam Mang in bang gen, ama tungah bang gen se hiam cih leh, ei teng lakah doctor khat i neih, Doctor Kap Tawng om ahih manin amah man GS en cih Sia Kam Mang i kammal lian ka na suan mahmah uh hi in ah, paisuk paitohna pen bel pil le hai kuamah kidong lo, mel hoih le hoih lo kuamah kidong lo, ka suan mahmah uh. Amah zong a din pen sang pen nong ahi ve ko lakah maw, pai gaugau nongin maw, pai gaugau nongin, in tua zah ka na suan mahmah uh, Doctor Kap Tawng hi in ah. Tun amah hong paito hen la, tentan nasiatakin hong pia ding, khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Thungetna nei suak nei le guai, thungetna ken hong nei lai vet ning ei. Topa lungdam ung ei, a nih veina tu-in ah section nihna tentan kipan kik ding ka hih manun nangma Kha Siangtho in hong kithuahpih ta in. Na tapa pa zangin ah Topa thuthak tampi tak hong musak ta in. Topa na hoihna ka muhna uh le nangmah tawh ka kinaina suak sem hen la, na gam tangzaina suak hen ci-in Jesu na min tawh thupha pia-in thu kong ngen uh Topa ka Pasian aw. Amen. Khai le lungdam hang ei. I tentan piaknate lakah tuni a pen a tam pen, mi tam pen hi dingin lamen ing in ah, nakpi takin ah lungdam huai in ah thangah huai sa ing. Ka aw pen buh khuh cia nap tui khawng om cihte pawl hi lo in ah khuhpi khat nei in ah, khuh vang lak leng kikhawl thei lo ci in ah, ka khuh loh ciang lah a dam tawh kibang ahi hang ka aw pen. Lopi pha lo maw, lopi lua ci zaw diam, un duadua in maw. Na telsiam un cih tua hong gen masa nuam ing. In ah, tu zingsanga i thuzak i tentan khempeuhte zong nakpi takin ah manpha in ah sawma khat tawh kisai. Nidang in ah Tonzang gam ah TTB ah sawma khat tentan pia in ah khuakim khempeuh ah pawlpi kim ah pawlpi 36 bang ah pai in ah, ka hih tak uh teh a kum kik tak ciangin ah, sawma khat i tentan piak in thupina i kipawlna i sumpuaknate ah nakpi takin ah sumlut hong kikhai ahih manin, hih tawh kisai in ah Sia Khai i GS pa mah in ah bangbang leh i sia meeting ah zong tentan piakna khat hih ni, nang nidang a a na pia ngei nehte nang hong hih in ci in ah, siate nong gen takteh 2017 in ah MC siate i conference masa pen Indianapolis ah tua lai-ah kei in sawma khat pia in ah Sia Khai in ah pawlpi tawh kisai hong gen in ah, tu zingsang in ah hong gente zong kitel mahmah den a, i gen bangin ah a sawma khat pen a koici lian hiam cih saklamte pau le i bikhiahna bek hi in ah, a taktak in ah a tam theithei a pia zozo pen a thupi penpen le i thupha a tam penpen hi cih Tua pen a thakin ah gen phapha nuam hang. Tuing sangki a ding pen cikmah zong tentan ka piak ngei loh khat mah hi-in ah, a khangto pawlpi kilamzia ci-in ah, ken bel a, a cidam a khangto cih behlap lai ing. Bang hang hiam cih leh a khangto khempeuh, a khangto pawlpi khempeuh pen a cidam pawlpi zong hi khin tuan lo hi. Gentehna in ah, mi a thau kiaikuai khat pen i et ciangah Kawlgam lam ngaihsutna bang leh ka lai hauh tuak ta kei, dam tuak ta kei, hat tuak ta kei, cenchan ci-in ah, a hiangah amah pen a cinatna khawng nam bilbel thei mah tawh. I man ah i pawlpi gol le neu tawh kisai hi lo in ah, i khantohna pen cidamna tawh khantoh ding cih tua thupi ding hi ci-in ah ngaihsun ing in ah, outline dan in ah hong gen zelzel ning in ah, i gen nopte a cik zaw deuh in gen ni. I hun pen nai bangzah tan a le sia? Nai 1 sung hi phot maw? A banah in leng pawlpi i cih tawmcilik khat i theih theih hi in ah, gen kik pak ni in ah, a bulpi i theih nading in ah, i PowerPoint te a na om na. Pawlpi a khiatna gen phot ni in ah. Pawlpi cih pen Mangpau ah church i cih den hi in ah, church i cih tak ciangah building a gen hi zenzen lo ve. Hih inn pen bel church hi lo ve. Church building bek ci ve maw? Pawlpi cih tak ciangah thu um mi khat kim ciat a kigawm khawm a, a kikhawm khawmte pawlpi kici in ah, Greek pau in ah, ua bel EC ka cih pen EKK hi in ah khial in ah, Ecclesia ci in ah, Greek lai in ah hi in ah, a khiatna taktak pen a kisam tuam mite cihna hi ci. Tua manin ah i sanggam Lamkate in ah saptuam a cih pen uh pawlpi a cih thain saptuam ci a hi pen man mahmah ka sak. In ei pen bel kisek thei lo i ciangah, amah na ngai, ei pau dan a ngaihsut lo in. Liam lom phot dih ni le. Ei pau mah hi hang a, a saptuam lian pen ei kingeina seh thei lo i ciangah va ci thei tuan lo. A hiangin ah a taktak pen saptuam hi in ah, assembly i cih. Saptuam i cih takteh mi thu um lo leitungah om mema in ah, tua sung pan a Jesu Khrist pen Honpa le Gumpa in ah sang i ngei ci a, leitung thu um lote sung pan a kilakhia a, a tuam omte saptuam a kici hi. Amen. Huai hi mahmah leihtakin a tel cian hi leng a nak thupi mahmah ding dan hi ve aw. Pawlpi sungah buaina khawng om lo kha ding hi mawk hi ve. Piangthaksa sinsente omkhopna pen church a kici na hi mawk hi ve. Ei pen, hih pawlpi pen a praise and worship khawng nop tuak ve aw ci ahi zong, tua ahih kei leh kithutuakin, ahih kei leh mi huh zo in ah hih lai-ah pawlpi lut leng nuam ven tawh ci-in ah, a Pasian, a Jesu tawh kizopna lam ngaihsun lo in ah, hih a puatham lam teng ngaihsun in ah, pawlpi khat i va belh ciangah, tua tengah amah pen saptuam lakah a pa kha nai lo pen ei lakah hong kihel takteh a nawngkai na hi mawk. Tua takteh hih pen a kician sinsen in tel leng zong saptuam i cih, pawlpi cih pen bang hi mawk? Leitung mi thu um lo ngeingai sung pan a Jesu Khrist Honpa le Gumpa a sang mite tuam paikhiat in ah, tua pen Pasian a saptuam a cihna. Tua hi ngiat ahih manin ah i pawlpi pen a taktak a ci leng thu um mi bekbek, piangthak mi bekbek a omna pawlpi ahi ding dan hi ve, a taktak a Lai Siangtho ah. Tua hi cih gen nuam hang. Ciangin ah a banah en le hangin ah, pawlpi cidamte khangto hi maw? Ahi zongin a khangto pawlpi khempeuh a cidam hi kim lo cih dena i gensa hi in ah, a banah en suk ziau ni in ah, pawlpi tawh kisai in ah, na khawl phot deuh hiah. Dena ka hihna khat ka khelhna om in ah. Tua pawlpi cih pen, dena i cih, pawlpi cih teh Dallas sung bangah hiah Siahuamte pawlpi pen Zomite lakah pawlpi khat hi in ah, tua pen local church. Bangci ta, khuatual pawlpi i cih mate, i khuatual a pawlpi hi. Tua pen i local church hi. Nam nih in kikhen in ah, nihna tak ciangin ah, leitung bup a om saptuam khempeuh, Pasian thu a um mi khempeuh pen pawlpi khat mah, Jesu Khrist i pumpi ci-in ah, Universal Church, leitung bup pawlpi kici. A hiang tua pen bel vantung ahi, vantung i tun masiah bel, biakpiak khopna bel om zo taktak lo maw, leitung bup a, a biakinn gol lo deh tak ciah kihi zo lo ve maw. Ahi na, tua ahih manin ah, pawlpi cih pen nam nih in kikhen in ah, local church le universal church. Universal bel leitung buppi a om Pasian a um khempeuh kipawlna hi cih. Tua gen nuam hang. Tua khit takteh, tua pawlpi cih pen a kilamna pen i theih bangmah in ah, Mate a lian 16 a neu 18 ah, suangpi tungah Jesu Khrist ahi suangpi tungah a kilam pawlpi hi ding. Mata community dan a, bangbang hileh i sih cianga, i nop cianga, pawi i bawl nading, i kiuam nading, i kigal nading, kipawlkhopna bang khat beek i neih kei leh tua pen pawlpi ci ni cih mawngmawng ding hi lo in ah, veng kipawlna dan hi zenzen lo hi cih pen zong tua pen a thupi mahmah khat a i ngaihsut ding. Hih zong pen thuneu tawh kibat hang, nunga Sia Khai in a gen khat hi ka sak, bang hiam cih leh, leitung kipawlna kumpite vai leh hih veng kipawlna community te in ah, makaite ahi zong, mipi in ahi zong ah, hoih a sak bangbang un ah kivaihawm hi ci ve. A hiang pawlpi i cih tak cianga, pawlpi mi khempeuh in hoih i sak bangbang vaihawm ding hi lo in ah, Pasian in bang deih hiam, Lai Siangtho in bang deih hiam cih Lai Siangtho i deihna banga vaihawm ding in ah, Lai Siangtho pen a thunei penpen ah i koih ding. Tua hi kei mawk in ah, pawlpi upa a ci thei khatpeuh, a hangsan khatpeuh i cihna mang ahih kei leh, i pawlpi sunga nih le thum i thu mang ahi zong, tua hi kei leh kithutuak lo liangin, Lai Siangtho in ci ta kei leh, nidanga i gamlama a kigen, ei innkuan thukim, pawlpi thukim a ci khawng zong om hi ve maw? Pawlpi thukim, Pasian thukim ci mawngmawng hi ve. Tua ahih manin hihte khempeuh zong pen Jesu Khrist tungah kilam i cih khit takteh, veng le paam tawh kisai zong hi lo, kumpite tawh zong kisai hi lo, takteh unau sanggam vai, beh le phung vai, khuatual vai, pau le ham kibat vai cihte a kipawlna hi zenzen lo hi. Pasian, Jesu Khrist tungtawna kiphut ngeu hi dingin ah, tua pana kipawl, pawlpi hi ding hi cih pen hih zong a tomin ah i theih ding, tua teng a tom pakin ah gen nuam ing. Tak ciangin ah a banah pawlpi khangto i cihte maw, nam sawm en ni in ah, nam sawm sungah step thum in khen ni in ah, hih pen mi 8000 bang, tul tampi tak kikhawmkhawm in ah, computer panin ah laivuanna research zong bawl kawm in ah, gentehna in ah, pawlpi a khantoh theih nading, a cidam nading na muh dan ci-in ah amau teel ding tampi tak koih in, tua mi tampi tak, a tul tampi takin a hihna pan uh a nam sawm tampi tak zong om lai kha ding ahi zongin ah, a thupi mahmah sawm teng a kiteelkhia. Tua teng a tom takin gen nuam hang in ah, level khatna ci hang in ah, level thum in khen in ah, level khatna sungah nam thum om in ah, khatna, a khangto a cidam pawlpi a theih nadingin ah, Pasian i vangliatna tawh a omkhawm pawlpi hi ding hi ci. Tulai pau hi leh Kha Siangtho tawh a omkhawm, Kha Siangtho sathau nilhna tawh a nungta a kalsuan pawlpite pen pawlpi khangto bek hi lo in ah, a cidam a khangto pawlpite hi ding hi ci. Nambat khatna hi. Nihna ah, nihna om hia, guai. Nihna ah, Pasian pahtawina ah Pasian a liansak, God exalting worship. Phatna biakpiaknate ah nuam a sa, thupi a sa, Pasian biakpiaknate ah nuam a sa pawlpite hi ding hi ci. Tulai kei nangawn khangah ci ni. I biakdan, Pasian i biakdan kilamdang ahi ve. Kei neu lai ciangciang khualamah kei ka pate pen Pasian thu um masa pawl hi in ah zong, khanglui lai pawl hi in ah, amau pen thu a nget tak ciang uh a, a tal a dom laite ahi ve. Hih cia thu a kingen ahi ve. Tua lai a mu khateng khut hong lam sin vua le, khanglui lai a thunget pawlkhat in mu ahi ve. Pulpit tungah pai in ah tal dom ngeu in ah, Jehovah pan khawng a kipan deuh ei ve. A thunget dan maw, Jehovah Topa Pasian aw, ci a hi ci a kingen ei ve. Tua in ah tua hun laite ah pen, a diak a gamdaihna tawh Pasian kibia deuh le kilawm ei ve. Ka ci ngaihsut teh. Tua khit tak ciang a ko pawl ka khangno tak uh teh, la tomno ci in ah chorus dan nengneng kisa in ah, tua pen bel tun ngaihsun kik leng praise and worship a kipan ciauciau dan hi ve tua hun pen. Ahi hang a en, a tua dan la thei kha lo ciang a, hun kipan ma ko bang dak san ngiatngiat e, khualam a dak khatna kigin nading, dak nihna, dak thumna takteh hun kipan lian in, dak nihna le dak thumna kikal pen bel naupang teng pai in ah, la tomno sakpih ziahziah. Tua teng pen i praise and worship kipatna hi Zogam ah. Tua khit tak ciang a damdam hong paito in ah, ei lam ah i la phuahte tawh hong hi toto in ah, a tawpna takteh i hunpi sungah a kisa to thei hi ve. Ahi a kisak theih lohna zong om tuak lai ve i gam lam ah. Tua pen praise and worship tawh kisai dan deuh maw, ci i genna hi in ah. Pawlkhatte in ah biakinn, nang bang a biakinn pai lo ci. Ka thugen, ka zak ding, siapa thugen tawh le ka hun bei le ka lansai tawh kituak kei ci khawng om mawk mawk ei ve maw. Hih tawh kisai pen ken ka gen nop ah, nidang a i biak dan pen bel a mite in ah a thu a ngai ciang bek a bia in ah, tu in ah i biak dan pen bel ei mahmah tua biakna sungah a kihel dan a bia hi ve. Amen. Tua ahih manin ah na siapa ahi zongin ah, upate zong thugenna a thupi kei phial zongin ah biakinn i pai tangtang ding a thupina pen bang om hiam cih leh, nang mahmah hih biakpiakna a kihel na hi ve. Praise and worship na sak ciang a siapa thugen bek a ngai lo, nang le Pasian kizom a a om na hi ve. Nang le Pasian na kizopna hi ve. Bangmah thu dang za nawn ta kei lecin zong a thupi mahmah hi, nang le Pasian a kiho a kizom, Pasian a bia, Pasian a pahtawi hi in ah, na thuzakte thupi in thupi ta kei leh biakinn pai loh nading thu om lo. Bang hang? Nang le Pasian na kizopna nang mahmah a kisam na hi ve. Tua ahih manin ah hihte pen thupi hi cih. Tak ciang a thumna ah, spiritual discipline ci in ah, i kha nuntakna, ei pen pulpit tunga khami lo mahmah kilumlet zenzen mate. Ahi hang a khuasung tak ciang a mi tawh i kilamdanna om tuan lo. Tua pen spiritual discipline kisam deuh hi ve. Tua pen a nak thupi mahmah, mite in i nuntakna hong et theih lohna pen hih lai-ah ei a biakna sungah a nopsakna ciang le tua zong thupi mahmah ahi ta zong a, biakinn sung ciang bek zel lo ding ah a pualam dong i zelh zawh ding maw. I nuntakna i cihtak kul ahi ve. Cihtak i cihte mi khatpeuh tawh i kihona pakah, ei, hong sam kik ning ei cih le zong i sap kik ding ahi ve. Tua nong a ko hong pai ning ei cih le zong i pai takpi ding ahi ve. I pai zawh kei leh, i zekai le i zekaina thum ding i phial maw. Ci bang mate, i hihna khempeuh ah citak ding ah, kha thu ah gina takin a om leng i leitung nuntakna citak lo cih bang lo ding. Sum le pai ah zong citak ding. Mi tawh i kikholhna zong citak ding. I hihna khempeuh citak ding. I sepna, i bawlna citak ding. Tua pen thupi hi ci. Tua teng thum pen, Pasian le hua lai-ah I mangngilh in ah, how I relate to God. Pasian le kei bangci kizop ka hiam cih level khatna ah tua teng thum maw. How I relate to God. Tua pen nang i personal le Pasian na kizopna, tua nam thum teng. Tak ciang ah level nihna ah, how I relate with my church family. Tua hong kantan to a vekpi in ah. Pasian, ka innkuanpih ahi ka pawlpi le kei bangci kizop ka hiam cih. Tua i ngaihsut leuleu ding kisam. Dena pen bel nang le Pasian. A yang nang le Pasian guak taktak pen kiomkhawm den thei lo maw. Mi tawh kikhoh kul leh cianga nang le na pawlpi, kei le ka pawlpi bangci kizop ka hiam cih ngaihsut kul leuleu hi na. Lina ah sin ding ina i kipawlna sung i pawlpi, hiah community i cihte dena vengte cihna hi zenzen lo, hih i pawlpi pen a community khata i genna hi leuleu. A sin dingin ah sinna le khantoh nading i community sungah bawl ding hi ci. Tua takteh, tua i cih takteh i pawlpi sungah i khantoh zia ding, i kisin zia ding thu le late a kipan i cihna hi. Takciang a ngana ah mi tawh ki-itna le kidonna ci ni maw? I pawlpi sungah ki-itna le kilainatna ci diam, bang ci dia? Caring. Kikepna, kidonna, ki-awlmawhnate i neih ding. Pawlpi khat sung hi in ah, khat in haksa tel le la awlmawh khol lo cih bang mate, la ki-it mel lo, kigen se ngeingai. Biakinn sung ciangah la hi damdam pong in ah, a pualam ciangah la kigen sesu cihte pawl hi lo ding in ah, khat le khat ki-it sitset ding in ah, a cimawh deuh i om le zong ki-en zo ding. Tua pen pawlpi khangto, pawlpi cidamte i a ngana hi cih gen nuam hang. A gukna, servant leadership development ci in ah, nasep theih nading. Sila i cih liang tel ah, sila hi taktakin ken ngaihsun keng in ah, servant i cih pen nasepna maw, mi in, Pasian i nasepna zong. Hih lai-ah pen Pasian nasep i cih tak ciangah maw, Pasian in, ei, tuni in ah tua la na pai inla, tua teng na hi o ci-a Pasian hong gen suk kaikai hi lo in ah, Pasian field pen bel koi lai hiam cih leh mite hi mawk hi a, Pasian field pen, a lo pen. A mite tungah i sep ding teng khempeuh, i sep zahzah pen Pasian nasepna kisim hi mawk hi ve. Tua pen zong i theih lo, i theih ding mahmah thupi sa hi. America kei muhna ciangciangah siate ka gupna ci kei unla, pastor a tamzaw pen, a pastor sep ni pen Nipi ni bek hi in ah, a dang teng khempeuh pen case worker dana kisem hi ve. Case worker dana kisem in siate pen manlah cih taka manlah, pawlpi liante bang sia tam hanga manlah semsem lai. Tua zah donga, tak cianga biakinn i kawm ahi zong, i nei ahi zonga, siate i tavuan mai deuh in ah, i kawmte bang pen haksa deuh ve. Hih kawm khawng, tunna tung khawng naupangten ballpen khat peuh tawh na gil leh a neite nong sam pah pai ve. Tua a neite nong sap bang cianga i dip bang kawlaklak ahi ve. Tuni bang thu a mei tam maw a kici ngiat ahi ve. Ina eimah i lungkham pen ina va pai in kong va hong masa, va en. I lawm teng khempeuh ciah khin, eimah mah kong teng khak a kikhak lo in ciang va check. Hih teng khempeuh pen siaten a sep toh hi ina, inn lama siate sangin ah servant leadership kinei zaw hi ci-a ken mu kei ve, hih lamah. Khat veivei bang i pawlpi miten ei sep ding sa dan hi le kilawm deuh in hong ciahsan mang pahpah lai thei maw? Tak ciangah en i siate tungah bangci nasep ding cih zong kingaihsun mel khol lo. Case worker khawng paipih inah, a case worker ten zong lah a siapa zong amau hong tung thak ahih cianga zahtak lo mahmah kawm le nei zaw sa mawk ahih cianga, aman tui vot khat peuh a lei ding zong kisuang mai kei inah, an nek hun tak ciang siapan an khawng taih kawm lai maw? Inah kician mahmah ci ni. A ianga mipi lam pana ka ngaihsut gige khat bang hiam cih leh, mipite in zong tua le ken siapa bangci huh kik ding ka hiam cih kingaihsun lo. Ei hong kihuh nading bek ngaihsun inah kua huh kik ding cih ngaihsun lo. Gentehna inah siate inn neite bang a case worker hihna tawh bang ta pai phangphan lopa met ding zong om lo hi ve. Met hun ding zong om lo ka cihna. Pawlpi mi tangval no khat bekin, ei, tuni sia, na lopa na metsak ning ei ci leh ama sep thei hi inah, ei sep theih loh teng khempeuh a sem dia i siate ding inah, a ianga ei sep theih sunsun tawh i huh ding ngaihsun kha peuhmah lo hi ing ei. Tua khawng pen kisithuai ka sak mahmah thu khat hi. Sau lo dek kha hi. Tua teng pen kei le ka pawlpi bangci kizop ka hiam maw? Kei le ka pawlpi bangci kizop ka hiam? Dena pen nang le Pasian. Tun nang le na pawlpi. Hian na pawlpi le na pawlpi i nasepna le na kivaipuak zia. Level thumna. Hi inah, dena sawmte lakah a sagihna hi inah, A pualam a i focus bang hiam? An outward focus ci-in ah. Hih cih takteh gentehna in ah ei pawlpi sung ahi lo a, mi cimawh dongtuakte huhna ahi zongin ah, i mission nasepna ahi zongin ah, a tuamtuam Pasian nasepna khempeuh genna hi. Giatna ah, pawlpi sung kivaipuak zia le i tavuan neihna ci dia, i mawhpuakna i ci diam? Nambat giatna hi in ah, hih pen den takteh a tamzaw deuh in ah gen ni. Takteh nambat kuana zong networking with the body of Christ ci-in ah, networking cih teh kizopkhopna, nasepkhopna. Hih zong nung gen kik ni in ah, sawmna pen stewardship and generosity ci-in ah den a Sia Khai hong gen. Sawm a khat piaknate pawl. Tua pen sawm a khat i cih pen den a i kikup teng bel sum bek hi in ah, i sawm a khat i cih pen i hun mahmah zong. Atlanta Seven Day te ah kua pawl pen lian hiam thei kei in ah, amau Nipi ni, Sabbath ni bek pen Pasian a dingah i piak ni ahih takteh, na i sep ciangin ah zong nai 8 sem i teh, nai 8 bang i kikhop ding cin sun an pua ci ei ve. Tu dong a pua zo diam thei lo maw? Ahih takpi le thupi sa lel kei ve ken. Ei pen bel ni sagih lakah, ni sagih pen na tuan leu cin nai bangzah pha hiam? Tua lakah tua pen 10 tawh na hawm leu cin, tua 10 tawh sagih mun 12 bangzah pha? Ka man thei lo maw? Tua pen 10 tawh hawm leng, tua nai zah pen Pasian a dingin i pia hiam cih zong a thupi veve hi. Ena hih teng khempeuh sawmna pen den a Sia Khai gen khia thei manin ah, gen nawn kei ni, cit piakna a kipan in ah le i nuntaknate khempeuh ci ni. Tun den a giatna le kuana sungah kuana gen kik ni in ah, midang Jesu Khrist pawlpi tawh nasepkhopna ci-in ah, networking pen maw? Hih lai-ah den a i genna pawlpi cih pen local church pen ei i biakinn ah i kikhoppih teng pen local church hi in ah, leitung bup a Pasian thu um mite pen universal church i ci in ah, tua teng khempeuh pen Jesu Khazih i pumpite kici in ah, tua Jesu Khrist i pumpite tawh kizopkhop theih nading maw, nasepkhop theih nading networking. Tua ahih manin ah ei zong ZBC ten zong networking kisamsa. In ah networking i neihpih a ban om lai na. BWA ci-in ah, zan bang pen bel i kikhopna thupi lo mahmah ciangin ken BWA a sa kha kai ve ka thugenna maw. A na siat dan maw, ZBC te pen. BWA a sa kha kai ve. Nung sawn kal a BWA khawmpi va sim ka cia Bahamas ah. Tua muinam tawh bang tawh kai ciangin BWA sangin zong mi tamsa zaw phial e maw, tua ciang BWA bang a sa kha i zi kai ve. BWA tawh kizom hi ve. I kizopna teng khempeuh gen khin i takteh paisuk deudeu ni in ah. Tak ciangin ah NABF tawh, NABF ei gamah America le Canada kipawlna hi in ah, hih gam nih kipawlna, hih sungah i lut phot lo a BWA kilut thei lo. Ei tak ciang hih a kipawl in ah meeting zong Sia Khai tawh ko a va kah den hi ung. Tua khit ciangin ah thumna CCT ci-in ah, zan ah i zak America gam bup a biakna nam 40 te kipawlna, tua la zong ei member khat hi in ah. Tua khit takteh partnership ci-in ah midang mundangte tawh i kizoppih deuh ci-in ah, ZBC Myanmar te tawh kizom in ah, takteh ZBC Mizoram te tawh kizom in, Baptist Church of Mizoram te tawh zong kizom in, takteh ZBC Malaysia te tawh zong kizom in, tua khit teh Khrista Baptist Churches of Fellowship of Manipur te tawh zong kizom in, ZBCB Brisbane kici in ah Australia te tawh zong kizom. Hih teng khempeuh pen i networking ahi ve. Tua pen, hih teng khempeuh pen Pasian uh mah ciang ei pen Jesu Khazih pumpite ahi ve. Tua ciang hih teng khempeuh pen i kizoppih. In ah, ei mi pawlkhat ten ah tampi tak hong dotna, i kizop, sia hih bangah i kizop tohtoh pen Hamphatna bang hiam, kuan nop tuam lua hiam cih khawng tampi tak om hi ve. Lawm le gual zongzong hi ve a taktak a. Gentehna in ah 2015 bang a Kawlgam ah Khamtung gam khua guah tam lua in ah min hong kicim gawp. Tua laitak a ZBCA ei pawlpi 16 bek pha lai hi ve. Tua in kal khat sungah OB te kiho in ah bang le bang le pawlpi khat panin ah 100 ta ci ni ci kiaukuau kha mawngmawng. Tua le vaiba tawh hih ziahziah tak ciang a, a tul sawm sawm a hong paito in ah 40,000 phial kingah in ah tua tawh i gam kipuah hi ve. I deihna bel hi het kei in tua dan a dong tuah mahmahna khat nei leng pen tun hihte kiangah a banban a gen theih hi ta hi ve. BWA in zong nei, NABF in zong nei, a diakin ah ei a dingin ah hihte gel deuh bang pen. Takte CCT zong tuate kiang laikhak leng lawm hau mahmah ih takte hihte ah tampi tak noptuam nading om hi cih a noptuam lam pan e ah. Tua Pasian nasep lampang ci leng tu-in ah i tate i naute khawng bang hong khangto in ah sangpipi pilna Pasian lamah sangpipi hong tung leh amaute zong leitung gambup a nasem ding a, a lampi a sialsial hi ve. Hihte khempeuh hong tawnto ding ah ei guak le ei guak pen kilawnto zo het lo hi ve. Hih kizop tak ciang a na pen a banban hong pai deuhdeuh. Hih teng khempeuh pen i hamphatna tampi tak Pasian na i sep nading mission ah zong i lampi ding kihong hi. I lo cing maw, i field a za semsem leitung bup huam a Pasian in lampi hong heh hong piakna i thubulphuh dan a maw, i buk mun khatna hi mawk hi ve. Tu laitak ban ah missionary kuan nuam kua teng ci-in ah a ut om leng hihte zom leng amau hong puak nading thei mahmah hi ve. Ei guak sang a lem zaw tham cih hih teng pen i kipawlna hi-in ah, tak ciangin ah ei a ZBCA mahmah zong pen pawlpi guak khat bek sangin ah pawlpi 44 kizom khawm hi leng thahat zaw ding cih i ngaihsutna tawh a kizom ngeingai. Hi-in ah pawlkhat ten bang phattuamna mah ei pawlpi guak hi lel leng ci-a thupi sa lo zong om thei. Ahi zongin ah kipawlna cih pen khau zang khat guak sangin ah zang thum kihual pen to zaw tham hi. Amen. Tua tawh kibang hi ziau hi. Leitungah UN khawng thupi sa mahmah hi ve. Bang hang? Leitung bup kipawlna hi mawk hi ve. Kipawlna thupi sa hi ve. Kipawlna thupi lo hi na cih leh nupi papite zong na zi na pasal tawh na kikhen kul mawk hi ve. Maw, zi neihna cih khawng zong kipawlna hi maw. Mi khat pana nih kipawlna hi ve. Ta i neih takte i ta teng tawh kipawl to lel leng ei innkuan khat hi ve. A neu pana kipawl toto, kipawl toto na kipawlna pen thupi hi cih i telciat dingin ah nakpi takin ah i kilahna hi. Tun a ban a pai ni in ah nambat giatna zaw pen hi-in ah pilvang taka pawlpi sung vaihawm zia le, vaihawm zia le mawhpuakna i ci diam maw? Pawlpi sung kivaipuak dan. Hih tawh kisai pen a diakin ah tunai a ka kikup zelzel uh siate sungah bang hiam cih leh ei pen Zogam Kawlgam pana America pai. America te pen Kawlgamah i Khamtung gamah missionary hong puakte hi. Hi napi-in ah hih lam i om tak ciangah i biakna paizia pen kibang lolo khat om mawk hi ve. I pen bang hang hiam cia ka holimlim tak uh teh ka muhkhiat uh bang hiam cih leh Tedim ah Lai Siangtho sang kiphuan in ah, Nelson Topa hun sungah tua la 20 val deuhte buai a ngah tak uh ciang uh a nidang a sia thum khawng a om pen 20 Tedim gamsak sia hong kikhen ei ve. In ah tam kisa mahmah hi tuak ei ve. A khasum ding bang cih pek mah ding ci-in ah kidah mahmah ci ei ve. Tua Nelson Tonu i tate nong gen ngiat lai. A hiang ka nu le ka pa khawmpi khempeuh a pai in ah hih den a i gen Sia Khai i hong gen sawma khat le cit piaknate tentan pia kawikawi hong hih tak ciangin ah tua sia 20 teng pen khasum kipia zo hi ci mawk hi ve. Tua pen tuni donga lamdang a sak uh Zomite pen piakkhiatna hat mahmah uh ta cia lamdang a sak uh hi. Tua pana hong kipan to hi-in ah a hiang tua 20 pen i Zogam hong kikhet tak uh ciang uh a khua sawm in sia khat khawng, Khua 20 in khat khawng ngah hi ve. Tua ahih mana i pau pen bang om hiam cih leh siakhawk cih pau, pau nam khat a piang hi ve. Tua siapa i huamkhak khua teng pen siakhawk kici hi ve. Tua teng pen pawlpi khat dana ding hi ve amau. Tua pawlpi 10 i siapa pen khat sima pai khin dek zo lo. Tua hi tak ciang a pawl, a khua pawlpi a om upate in ah siapa i nasep tang khempeuh a tamzaw a sep kul mawk hi ve. A sep theih loh lian pen kiletthatsak a, kiletthatna zong kibawl phial mai. Kong letthat hi cihna bel min thu bel om sam kei na a iang kitengsak thei maw? A ina tuiphumna le nekkhawmna hihte gel lo siah pen upa teng khempeuh in a sep hi mawk hi ve. Tua hi tak cianga amau pawlpi pen a siapa gal om lua hi tak cianga kivan zo lo ci mai ni, nambat khatna. Tua hi tak cianga upaten amau ut thuthu a, amau i hoihsak theih tawpa a na vaihawm uh i pawlpi, tua pen i khankhiatna. Tu laitaka ka pau a tel setset tengin a thei ve. A tel khin lo tawmtawm, a thei pha lo ten bel thei nawn lo hi ziau maw? Tua tawh khangkhiate hi ve. Tua hi tak cianga i kivaipuak zia pen tawm cilik khat kilamdang hi cih ko i muhna hi. Tua hi mana tua banga om i tak cianga, tua tawh hi lam i tun tak cianga, en inn lam dan mah a ngaihsun ina, sia nei taleng upate na khempeuh a vaihawm dinga ngaihsun leuleu. I ngaihsut tak cianga bang piang hiam cih leh siate le upate kikal kinopmawhna om thei. Sia nei lo pawlpite bang maw, sawtvei a neih kei luat leh a dangte tawh kikhai ngiat e. A vaihawm zia kikhai, a ngaihsut dan uh kilamdang ngiat. Tua pen i tel sitset hi maw? Tua ahih manin ah sia le sia i nasep ding bang teng, upate nasep ding bang. Upate pen sia i neih leh sia dana nasem ding lo in ah, siapa i nasep zawh loh teng khempeuh a huh ding. Lai Siangtho sungin le hang in ah a huh dinga om in ah, i huh kei luat leuleu a, siapa'n theih lel in ciah i cih leuleu leh siapa guan zo lo leuleu ahi ve. Tua ahih manin ah upa le siate i vaihawm zia tawm cilik khat hi pen a kisam mahmah. Upa sawtvei sem lua leng a sia kisa kha cih dan mate. Kei i sep ding bang mun hi a, siate a ding bang mun cih pen i khensiam mahmah kul hi pen a thupi mahmah. Tun hi lamah biakinn zong ciat hi ve, kawm phot. I kawm nop cianga na contact person ding na siapa uh kua hiam cin, a siapa ding om lo. A om loh tak cianga a tamzaw pawlpite in ah biakinn kikawm thei lo hi ve. Bang hang hiam cih leh amau siate bek pen contact person a zang pah lian. Takte kei zong biakinn kawm ngei in ah amau leuleu pen a sia lak dan uh, a vekpi uh a sia zong in ah sawtpi tak zong uh ci ni. Sawtpi tak zong zong in ah a deih dan khat uh a muh tak uh teh, upate ahi zongin ah, Church Council dan in ah sam in ah interview nei. Sia hong sem le cin bang cih ding cihte pawl a ut dan a dong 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 in ah, hoih in ci ei a cih tak uh teh tua siapa pen la uh hi ve. A lak khit tak uh ciang uh a, hih pa pen ei laksa hi in ah, leitung pau leng ei nasep got hi in ah, i cih bangbang mang ding ei ci lam pawl amau na koih lo. Bang ci hiam cih leh, a lak khit tak uh ciang uh a, tu-in ah ama cih bangbang i man ding hi cih lamah amau pai hi ve. Amen. Bang tawh kibang hiam cih leh, America kumpi kiteelna zong tua bang ve. A kiteel laitak a, hih lai-a candidate pa pen gensia gawp, hih lai pen phat gawp, a ut bang uh hi gawp in mekhia. Amau teel thei ve, a teel lampang. A hiang tua in kumpi a sep tak ciang a, kumpipa vaihawmna teng khempeuh mang leuleu mawk uh hi ve. I sia ding pen en teel thei. A hiang i teel khit takteh, kei ei nasep guat i hai a pa hi, ei thuthu mang ding hi cih bang hi zenzen lo hi ve. Tua pen a tamzaw in ah, den a Sia Pau Lian cih dan siang gen setset ni in ah, upa sawt vei sem lote hih lai-ah kisek lo kha pahpah hi maw. Amen. I amen hiam uai? Upa sawt vei sem lote maw, nawngkai hi a tawpna maw. In ah, thu zong thei tham, pawlpi suk teng khempeuh thei lo, thei lo liang hi cia nawngkai thei. Tua ahih manin ah, siate pen a teel ding pen mipi i teel ding hi, a hiang i teel khit takteh i siapa i hong makaihna i zuih theih ding. Biakinn i kawm tak ciangah a senior pastor tawh kimu inah hong hopih inah ka pawlpi upate na zak ni ngei cin a hianga tua bel a confirm-na bek hinah bang hong ci mawk hiam cih leh tua leh pai ni. Kei nih bangin a mun hong etpih ve. Hih khan deih maw, hih khan deih maw, ahih kei leh hih biakinn deih maw cih hong teelsak ahi ve. Tua pen upate tawh a kiho mai lai ve. Ken hih deih pen ni ngei cin ka teel khit takteh tua leh ka upate tawh hong kikum ning inah hong zasak ni ngei ci zia. Tua teng hong lah ngam khit takteh bel a upate pen bel a zaksak loh ding pen pai zia, pawlpi kilam zia ciangah a kikup lo uh a phamawh in a kikuppih bek hi na hiang ka pawlpi upaten hong nial lo ding hi a cihna hi mawk hi tua pen. Amen. Tua ahih manin ah i cial theih pen en cial thei hang a hiang a banah pen en i siate i va uk kik loh ding hi cih pen kei muhna hi zenzen kei inah American ah i tun takteh America missionary hong puakte i nasep zia tua hi. Ei kiangah pen Japan gal hong tungin i missionary teng la ciah inah i sia la kicing lo eh tak cianga a vekpi a hong zo man lo a gupna ciang lian bek mah hong hi inah pawlpi kivaipuak zia church administration pen hong kihilh kha man lo tawh khangkhia ahih manah tua pen America tung ta ih takteh hih late etteh dinah i gamah tua ci ve aw, i pawlpi tua ci ve aw, tua la kam lai aw va cihcih lo dinah hih lai-ate bang ci hiam cih tawh i kalsuan ding thupi hi. Amen. Khut beng dih ni tua pen. Thupi ve aw. Tua bang man mipite tawh zong maw tak cianah a nihna vaihawmna meeting bawl zia cih zong thupi sa ing. Hih pen a pawlpi tuam tuaka ka cih lai zong ken ei Zomite deuhdeuh inn lama meeting i bawl tak cianga kei bang nung mah zong kumcin khawmpi khawng va kai inah kumcin khawmpi pen ni nih sitset sun thapai meeting kitu in kizo lo. Tak ciangah a zingte nipi ni inah uai bang le bang le biakpiakna khit takte meeting kik ni cin nai 1 khawng kipan khin nitak kikhop hun nete tawp ni cin kizo thei mahmah lo. Hih bang meeting mawk pen bel inn lamah zong i kibawl phat mahmah ding hi cih pen tuninah gen nuam ing. A diakinah ZBCM panang pai siakapte pawl bang maw? I meeting-te sau lo mahmah inah ei a pen meeting hi lo inah bang tawh kibang hiam cih leh consultation, discussion tawh kibang mawk hi ve. Khat in hoih ei a cih khit pen hoih a sa thum le li pen gen lai teitei. A kibang mah pen gen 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 mawk hi cianga amau pen denai cih bangma a muan mahmah uh makai teel OB te i cihcih dana OB kiteel inah a muan mahmah uh a teel uh i tak cianga amau cihcih pen hoih pen in te cia a confirm pe pian ciang ziau bekah om ei ve. BWA bangah ka paina uh tam sim ta inah Bangkok ka pai lai vua tua Elijah pen GS ding hinah a kinominate khin hinah EC ten pass khin ei ve. A hun tak cianga tua committee inah hih pa pen a kipass khin inah EC paninah delegate i kipsak diam cih kikupna om ei ve. Hoih a sa tengin khut lam, lam lo cih tawh inah ngah ci mai ni. A ngah khit tak ciang break kipusuak inah tua zawh nai lang tak cianga ama i GS ngahna pen ki-apna ci dia celebration khat kinei ei ve, an nek napi. Tua hunpi a kibawl ding takte nai lang dekdek a kisam pen tua program khempeuh ama tangthu tawh bang laidal hoih mahmah program ka lut kik takte nai lang sunga hong kihawm ziahziah mawk ei ve. Ei lamdan peuhmah leh ka lai huai hi. Print nuam mahmah sa mangin a hianginah delegate inah thukim nai lehte print ngam nai kei ni i cih dingte ve. Amah pen print zihziah sa US pana hong puak uh hi zen ve. Delegate in hong thukimpih lo ding hi cihna hi mawk hi ve. Bang hang hiam cihleh tua nomination committee pen amau a cihcih uh a man zawh dingte uh a teel uh ahih mana a mangsa zo dia kibawl uh hi mawk hi ve. Tua pen vaisiang mahmah. Tua ahih mana i muan mahmah mite teel theihna nei hang teel ding. I teel khit takteh amau cihcih i zuih zawh ding tua pen thupi mahmah ding hi cih tomcik hi lai ei tua pen maw. Tak ciangah thumna sumsai in pawlpi sungah Den a i gen teng sawma khatte cih piaknate pen a lut income. I zatkhiatna ah bangci zat leuleu? Mate. A khangto a, a cidam pawlpi ahih leh na sumpite uh lalthang lo ding hi. Amen. Na sumpi khawng a lalthang mawkmawk leh na pawlpi cidam lo hi pai ve. Tua khit takteh na income le na expenditure pen a kibalance kei a, deficit khawng a lah gawm mawk le zong hih pen i pawlpi a cidam lo hi, a kician lo hi tai ve. I kipawlnate zong tua bangmah i neih zah val i zat ngei loh ding a thupi ahi ve. Ei mimal mahmah zong i neih zah val i zat cianga a khasim ah i piak kik haksa pek men, nawngkai pek mai maw. Tua ciah i neih zah tungtawna budget suai din zek ding bek hi-in ah, i neih zah val ka laihsa zang ziahziah vialin i pawlpi in kum cin cianga teng khat bang ba cih bang mawk pen piang lo. Tua nangawn pen pawlpi cidam lo hi ve. Takteh i pawlpi sum lalthang lo ding cihte pawl maw. Takteh dena i gen mah hi-in ah, sawma khat i man khit takteh i kipawlna 7% te pawl, i donghute pawl, tak ciangin ah delegate tawh thukim a, hih zah ciat puak nei ci-a i kithukimte khawng Pasian tawh kiciam dan khat ah i thukimna hi-in ah, hih teng khempeuh tawh i man ding a thupi mawk hi ve. Tua na man kei leh i pawlpi pen hong cidam lo ding, dena i zaksa hi. Takteh i kivaipuakna ah mi pawlkhat ten ei bangin kigente leng, ko bang OB phoih ci ni. OB ten vaihawm in gel in delegate a kipsak to. Gentehna in ah sum donna hi zong, sep khat ding peuh hi zong. Pawlkhat ten phone hopih in, sia aw, hih ZBC gelna teng khempeuh pen i pawlpi kim in i hih ciat mah ding maw, ko pawlpi in zong hih ding maw ci mawk hi ve. Tua hong cih ciangah bang phawk ka hiam cih leh, ZBC OB teng pen hiah a tuam khat a om in, eite pen a tuam khat a om dan a kingaihsun mawk hi ve. ZBC in i vaihawm khempeuh pen kua dia kivaihawm hiam cih leh, pawlpi 44te sep dia kivaihawm hi ve. Tua ahih ciangah hih i sum kidon ding cihte zong ko pawl zong a pa ding mah maw ci mawk hi maw. A pawlpite pa kei mawk leh ahi lai-a ten a bang vaihawm mawk ding. I vaihawm ding om peuhmah lo. Hihte khawng zong pen a pia nuam lo le a hih nuam lo len a kitel lo zong pawlkhat na om mawkmawk hi maw. Tua manin ah ZBC OB cihte khawng pen hiah tuam om leuleu in ah, amau pawlpi nei lo, a ut bangbang va pawlpi om teng a seh ziauziau mawk zong hi lo, amau zong pawlpi ciat mah a seh zahzah mah, amau zong a sem kik leuleu. Takte pen a tuam om hi zenzen lo. Pawlpi hih teng sep ding cih bang lo. I vek a i thukim pen i vek a i sep dia kibawl hi ci. Tua pen dena lina zong mei, tungsiah nuaisiah tawh kizopna ka cihna hi suk ei. Tua ciangin ah ngana ci suk ni. Pasian nasemte i benefit vai ci ni, i telnop ding ah. Benefit, company a nasem khempeuh khut hong lam sin ua le. Lungdam ei le. Company a nasem a benefit ngah lo ci bang lo hi. Health care khawng maw, tua ahih kei leh 401(k) khawng maw, ahih kei leh pension khawng maw nei hi ve. Tua ahih manin ah hihte zong i ngaihsut ding kisam. Kong dot masak ding khat hong dong kha kei maw, king in ah. Khat hong dong dih ning ei, zana dan a hangsan takin hong lam, khut hong lam vo. Pasian nasem ka siate zong, siate khempeuh zahtak ing, it ing a ci khempeuh khut hong lam pongpong sin ua le. A lam lo teng na it lo maw? Pasian nasemte a it lo, a it lo tengin khut lam lo. A it tengin khut lam. I lam kim hia? Lungdam ei le, khut beng dih ni ei, lungdam ei. Hong it na hih manin ah lungdam maw? Tu laitakin ah ZBC in i vaihawm bang om hiam cih leh, GP fund kici ve, General Providence. Siate khat in dong tuahna khat nei zenzen leh a sawkpak theih ding ci-in ah i sangmangte in Zogam ah hong pattahna uh tuni dong Zogam ah zong kizang. 2016 Denver panin ah delegate in khentat hi ve. A hiang a pawlpi tun tak ciang a pawlkhat ten, sia, hih pen ko zong ka hih ding mah uh maw, denate dan a hong kidong mawk e maw. Hih, no hih kei mawk le cin a kua dia kigen tuan. Hi na, a hih nai lo tampi tak om hi ve hi zong. Siate it ci-in ah, a siate it nading lah nading ah i bawlte nangawn pen kivaihawm zo tuan lo thei maw. Tua ahih manin ah GP fund khawng siate a ding a 10% ahi ve. Khasum 1000 na piak leh 100 a tuam a khol piak beh ding. Te siapan zong 100 khol ding ah, 200 pen kholsak tuam ding ah. Bang hiam khat, kisap mahmahna khat a neih tak ciang a, a ut hun a thoh theih ding. Tua khat om ahi ve. Tua khit ciang a 401 khawng nei in ah, ei pen tun kum 10 cing leng tua hi ding, kum 20 cing leng pension leng tua hi ding ci-in ah om hi ve. A hiang tu laitakin ah siate i dinmun ka et lian takteh, tu laitak a sia 51 i neih sungah zing ciang lianin sia tawp hi le pen nasep sem tung lut tung a, kal nih khit khawng ciang a, a kitawpsak dan a bye bye cih ding siana om hi sia teng khempeuh. Pension a kisoihsak khat zong thei nai lo hi. Takteh a sum ding kholsak cih bang zong om nai lo. Tua ahih manin ah hih teng khempeuh pen Pasian it in ah, i pawlpi it in ah, i siate it leh ei, i siate i cih takteh, kuaman na sang khial kei un la, sia i cih pongpong pen ei sa thupi zaw dan ngaihsun phot ni. I siapa pen ei sia a cite in ah i hamphatna ngah zah sang a thupi sak pan pen ngah lo zaw cih pen hoih tak ngaihsun leng, a hi thei lo thu khat a ken a ngaihsun kei ve. Sia cih tak lo hi tua. Maw, sia i cih vanglak leh ei ngah zah ciang beek, i it mahmah leh ei ngah zah sang a a tamzaw i vaihawmpih ding. I it phat kei leh zong ei ngah zah ciang beek hi leh sia lote tawh a kikim hi phot lai ve. Tua ahih manin ah hihte khempeuh pen i ngaihsutsak hiam cih pen pawlpi cidamten ciamteh, sem ahi ve. America te bang sawm a khat a pawlpi uh ngai, 37% to 40 na, sia khai. 47. Tua zah lian sung pen sia khasum a zek. A percent tawh hi. A tam a leh tam sang deuh. Tua khit teh mission a ding bangzah ci bang a tuamtuam a kikhen hi ve. Teh a pension ding bangzah ci a kikhen. Ei pen bel tu laitakin ah sia 51te pen zing ciang tawp hi lehang, bye bye, mangpha na man o sia ci ding, bang mahmah pawlpi tawh kizop nam nawn lo. Kum 70 bang hong sem to zo in ah, na sem zo nawn lo in ah hong khawl le ung, ko ka pension ding om lo hi mawk hi ve. Maw, tua pen a siang gen pah hi le la ngei uai. Tua ahih manin ah hihte khawng pen ngaihsut huai lo hiam cih ngaihsutna zong hi pah hi. Tua teng a tomin ah hong gen dingin ah i nai cing tai takteh, dotna le dawnna a kilawm zahzah in ah hong to ni in ah, hiah kei pen a thu pulak ci ni in ah, dotna teng khempeuh hong dong un la, hiah OB tengin hong dawng ding hi maw. Dotna om hiam aw le, lungdam mahmah ei. A zah khat ta. A hih nai lo tampi tak kimu le kilawm maw. 2016 kuma Denver pana i khentat hi na, siate khat leuleu pen in bang ci hiam cih leh, Nung deuh mahmah a khensat uh ahi ve. A khensat khit ciang amah zong hangsan mahmah in. Tua hi leh delegate a i khentat pen 16 kum ahih teh a kikal teng zong tuat vet nei cin, tuat vet ahi ve aman. Maw. Tua pen a thuman ahi ve taktak a maw. Na tel uh hia? 18 kum a amau pawlpi in ah hih ni ahi a cih tak ciang a. Delegate i thukim na sa ahih teh a zui hih vanglak leh a thukim hun 2016 panin a tuat nei cin a nunglam kum nih leh tuat in ah tua dan a hihsak ahi ve. Tua bel thuman hi a thu in maw. Kei bang zong i upate zong pai lel ahih teh cin ka pawlpi zong ken gen tuan lo ve, a ubi khat ka hi hang a. Kigen lo ahih ciang a kihih lo. Lelei ve kei a zong. A hiang nungkum tak ciang a hong gen uh ahih ciang a kihih maw. Nungkum hi kei, tukum pan a kipan kei ve, January pan a. In ah, sia dangte dia zong a haksa mahmah ding khat. Kei zong a ubi sung hi in ah, a meeting khawng ciang a chairman sem a, a hih kankan pa hi vial kei ve. A hiang tua kong gen khit tak uh teh upaten, upa meeting ah nong koih kei uh leh agenda om kei leh, ei a ding tawh kibang lua ahih tak ciang siaten kong gen ding uh nuam nawn lo ciang, kei nangawn in pulak nawn lo kei ve. Tua ahih manin ah, tua bang a a na hih lo i om khak zenzen leh, hih ni cih nai mai lo diam uh tawh. Hai le, Sia Khai, kahto deuh. Sia Khai ap dih nei a ban. A kician zaw in a gensak dih ni. Hangsan taktak nai keng in a. A kician zaw dih in a. A kician lele. Hih koih theih nading a bil Topa nong kop lai zong ka lungdam e. Ai a bil om kei mawk leh hih kithuah thei kei lo ding khat hi mawk in. Tua bekbek zong Pasian min phat ta ka sa hi. Hi mai guai, tuate pen vantung gam lenpah zeza nading hi lo in ah. Ai a, leitung i nuntak sunga migina i suah theih nading hi mawk ei guai. Zato lupna tung khawng oxygen kithun a, lo la kuan zo lo a, bangmah la sem zo lo a, a naknak bek ding hi lo in, cidam sinsen a, lo kuan sensen theih nading a, tuate pen a vitamin hi mawk hi. Tua hi takteh, tuate pen zaknop na sak leh na ci a dam. Zaknop na sak kei leh natna gil a nei. Hi lian hi cih maw, tua gen nuam ing in. Tua takteh zingsang ka gen khat zom lai ning in. Sawm ah khat piak ding zingsang gen khin. Pawlpite khawng ah sawm ah khat pia lo om le pen, khat in hong dong in, ka pawlpi uh ah sawm ah khat pia lo khat upa in ka na teel ding uh hiam ci-in. Pawlpi upa ding cih thadah pawlpi mi ding nangawn zong a qualify lo lai hi ka ci hi. Pawlpi sungah sawm ah khat pia lo mi limlim pen, khangno makai, numei makai, upa ding, sia ding cih thadah pawlpi mi ding nangawn ah zong a qualify lo. Khut beng dih ni ei tua, thupi ei tua. Tua hi takteh, tuate pawl pen nidang a bel ko zong hong ngen in ah, hong zawi kaikai in peuh man kha leu cin ci-in ah. Kong et uh tak ciang i gam sung pen bel a man lo tam lua ciang tu-in ah, tua pen thu pen siang gen a kul hi ci tuang gen nuam ing. Amah a ka kuai sin a nai nawn kei leh a tet ke sia kisam i tai cih mate. Tua dena Doctor Kap Tawng gen teng khempeuh pen sangmang teng pattah hi-in ah, ei zuih tawm zong om zenzen lai zang loin kum 100 bang a kizang khin hi. Pasian nasem khat tungah a kipia thei thupha bawl theihna pen, dena hong gensa, khasum, nihna ah GP fund, thumna ah family allowance, lina ah pension. Hih li teng na pawlpi siate na piak kim masiah limlim pen sukot tawvot nai kei leu cin hoih ding hi. Siate it taktak ing, Pasian it taktak ing na cih leh hih li teng a kimin na pia nai uh hiam? Tuate dena Sia Kap Tawng hong gen khat ken kong phisian kik nop bilbil pen aman, kei dena pawlpi upa sauveipi tak a semte pen a nawngkai om thei ci-in ah, a sauvei sem khempeuh nawngkai lo-in ah, a nawngkai a sauvei semte nawngkai bek hi ci tuang gen nuam ing. A mi khempeuh nawngkai peuhmah lo hi. Sauvei semsem siam ta leh a nuam semsem upa na om uh hi. Na om uh hi. Tua khut beng ding tua na si ei. Sauvei sem mana nawngkai loin, a nawngkaite sauvei semte nawngkai bek hi ci tong gen nuam ing. Tua hi-in ah pawlpi upa kum 22 kithuah ta leng pawlpi upa nop i sak ngaungau pawlpi upa tam lua hi. Tua ahih manin ah a Pasian it a thu a mute a nuam hi lelin, tua lo a, mu lo a, zia taka thu leng sawn, la leng sawn teng a kaikhawm a, tuate a nuam lo hi lel hi ci hong gen nuam ing. Thugin a mu lo teng a nuam lo hi. A cidamte nuam a, a ci natna neite tawh kithuah khakte a nuam lo bek hi. Tua ahih manin tu-in ZBC gam sung buppi ah pawlpi khempeuh, Pasian nasem a nei khempeuh tenah nambat khat siate pen khasum a tam a tawm pen tua bel ei neih zah hi ve me. Peng nga bek na pia, 100 na pia zong tua pen i neih zah hi. A mawng hong kigen dek lo hi. Khasum om ding. Nihna GP fund i cih pen 5% hi lo hi. 10% hi. Tua pen i neu a kipan a i pu i pa sangmang teng patta hi. Pawlpi pawlkhat ten amau i 401(k) tawh na tuat kha in 5% khong na kholsak mawkmawk ahih manin tua ding hi lo hi. Tua pen ei pawlpi meeting mattan a koih kikkik dam hi loin, hih pen a kizangsa i gambup mattan a zong omsa hi. Tua tak ciangin ah a zi a tate ci-in ah family allowance a kipia hi. Family allowance i cih teh inn lam bangah mi khatte 500 cih bang kipia ciangin, tua pen bel khatvei khat pan ah amau vate 10,000 pia ciangin pawlpi upate khat in a siate 10,000 ta allowance, a siate, a zi a tate piaksak ciangin, tua leh khat pan, "No a tam deuh lo maw?" cih leh, "Hi lo hi. I siate zong it, a zi a tate zong i it ding mah hi mawk lo hiam?" cih. Family allowance pen pawlkhat tenah i siate nangawnin khasum sang i cih leh a zi a ta nangawn khasum sang ding kivaihawm lailai a cih a lamdang a sa om a, sangmangte i hong pattah a zui tangtangte hi hang ci-in gen nuam ing. Family allowance i siate a pia nai lo na om vua leh na pia un. Tua takteh pension fund, pension fund pen delegate agenda kikoih in cin, bangbang i ta leh kholsak ding ci-in ah lunggulhna OB panin agenda hi. Tu laitakin ah ZBC gam sungah pawlpi 44 lakah khasum tawh, GP tawh, family allowance tawh, hih teng mantakin hih teng thum a zang pawlpi tengin khut na lam sin vua hehpihna tawh. Ko pawlpi teng khut na lam vo, ko vate na kimin a zang hi ei. A dang a zang lai na om hia? 5% maw? Tua leh na khut pen hih ci lap ken lai, na hih ci lap o. 5% pen a pia lo sang hoih zaw deuh ai teh. Te, a vek a kim a lam ten, a pia ten na lam to dih vo. Tua teh Sia Pau Lian te pawlpi te hih tan na lam vo. Lungdam ei, na khia vo, na khia vo. Tua nemnumte khawng zong nuam ei mate. Tuate pawl hi vo, thu thei ni-in ah kiteisak sehseh kei leh hoih ding hi vo. I gambup delegate ah 2016 ah i koih sitset hi ven 10% ding a. Delegate a kah tengteng in tua 5% a va khiam sehseh cih zong. No bang kipasang na lang nang ua tua. Hong ci nuam phial kai ve tua. Kei pen hong heh mahmah ding a, hang detang nuisia ding kai ve. Tua hang a, ka sepna pawlpi peuhpeuh ten hong itna pen amah ken taigawp in a hang a, a den takteh heh lo kai ciang amau tua nuamsa e. Nuak cih pen ken ka thazawh loh nam hi na. Tua ciang a, Pasian hehpihna tawh ko pawlpi ten tu laitakin khasum hong pia uh, GP fund hong pia uh, family allowance hong pia uh, innsap house rent zong hong piaksak hi. Tua zong hi lai mah ei. Innsap zong a kipia ding dena ka mangngilh hi tua. House rent om hi. Ko kiangah ka Mangkang pastor pau, ka kikhopna Mangkang pastor pen a pastor sep zawh kum 45 pata. Inn nei ngel ding ahi ve ka muhna. Ahi hang khasima report teh, tuni dong a pawlpite in a inn sap ding kha 1300 tam mantak a piaksak om mawk ahi. Hih takah siate khempeuh inn nei ciangah a pia khin sian om hi tuan kei ven. Tua hi teh Pasian nasemte a dingin khasum tawh, tua tak ciangin GP fund tawh, family allowance tawh, inn sap tawh, pension nam nga hih pen Pasian nasem khat hi a ngah theih dinga sangmangte hong pattah thu hi. Tua ahih manin en zong i zuih tangtang ding. Tua pen pawlpi upate i Pasian a zahtakte i nasep ding ahi ve. Pasian a zahtakte nasep ding ahi ve. Tu laitakin ah hong challenge mai ning in, zong hong to mai ning in. Sawm a khat zong tampipi ngah tak hang i pawlpi tekah. I zatna item tam lua in Topa nasemte tungah i zatna item tawm lua ahih manin ah a cidam ding zah cidam thei lo hi hang a ci hi. A ci hi. Tua ahih manin kei bel ka pawlpite Pasian hehpihna tawh ZBC gam sung buppi lakah kei khasum tam pen hi tu laitakin. Ka pawlpi uh lian pen dek lo hi, neu pente lakah kihel ding hi. Ahi hang i gam sungah pawlpi 44 lakah ko pawlpite khasum hong piak zah a piak khat zong om lo hi. Bang e, a mawngzang gen kei ding nu a sang tamzaw. Tua takte GP fund mantakin hong pia uh. Family allowance ka zi ka tang piaksak uh. Inn sap hong piaksak uh. Nam li, khasum, GP fund, family allowance, in house rent. A li in khat zong sit loin ka pawlpite hong piaksak sinsen uh hi. Tua bang vive dingin ko pawlpi, BZCC Louisville pawlpi a bang sinsen dingin thu a ngen ing i gam bupin. Tua hi leh i ci hong dam mahmah ding hi. Natna tuamtuam cih hong om lo ding hi. Tua ding pen i sia, ei siaten bel ei a ding pen i gen pen baih mahmah lo ahih manin pawlpi upa Sawltak a lian 6na ah a neu 1 pan 6na a kiteelna hang pen tua bang a vai kisamte a vaihawm dinga a kikoih hi. Siate sai ding hi loin, siate uk ding hi loin, siate huh a panpih dingah upa kikoih hi mawk hi. Tua ahih manin upate lo inla ko zong bangmah sem thei lo. Ahi hang ko lo zong a, no zong bangmah sem thei tuan ding hi lo. Tua hi teh eite pen a kipumkhat a kalsuan khawm dingte hi hang. Tua hi teh tuni in ah dena Sia Kap Tawng in ah i partnership-te lakah tawh hong mangngilh khat pen Bangalore a, Bangalore Zomi Church-te kimangngilh kha in ah Bangalore Zomi Church-te zong ei tawh partnership a nei hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah kipawlkhopna tawh kisai dena hong gen tek a thangah mahmah pen ken hih ci ngaihsut teh. Jericho le Jerusalem kikala damiah tuakpa pen lawm hoih na nei le damiah tuak lo ding hi a ci lian hi. Sum nei kisa a, a kitaih hi-in a lawm hoih mahmah a, a hung veng, a hung velvel zo ding lawm hoih li le nga tawh a khualzin hi leh damiah ten va vua zenzen lo ding a, vuak sawm leng zo lo ding a te vua lo ding hi. Lawm hoih tampi kisam hang hi guai. Lawm hoih. Tuna lakhui khat bawl lecin lawm nei kei lecin hong kileisak khawng lo ding pai. Laibu khat zuak bawl lecin lawm hoih na nei kei le khawng lo ding. Lawm hoih ki tampi tak kisam hi mawk hang hi guai. Tua hi ciangin lawm hoih i cih pen dena hong lahsuk zihziah i partnership teng pen i lawm hoih hi lian ahi. I lawm hoih hi maw? Tua hi ciangin gentehna pawlkhat tenah kipawlkhopna i cih pen ki-ukna sakhai ve. Hi lo. Kipawlkhopna i cih pen ki-ukna hi loin maw, kizopna hi bek hi. ZBC sungah pawlpi 44 teng pen a ki-uk hi lo, a kisai zong hi lo. Topa gam a dinga husan khat sung a kizom hi ve. A kizom. Gentehna in khut in ah kei, kei bek hi ci henla, khut hih lai-ah temta in tan kha henla, a khut na leh khut in khe thupisak kei leh khut bek zato kah cih bang thei lo hi. Khut zato a tun nadinga khe in a paipih kul ahih cianga khut le khe pen kibang lo hi, a iang kizom ahih manin khut a liamteh khe tawh zato tung hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih man kizopna i cih a thupitna tua. Kizom. Pawlpi khat le khat i kizop zihziah pen tun, kei bang ka thangahna ka lungmuan mahmahna pen tun khual bang ka zin ciangin ah, pawlpi tekin ah sani ni an tan thunget hi loin an nek ma deuh thunget kinei den in ah. I kammal lo bel an tan thunget cihna hi a, thunget man tak cia limtak an nei cia maw. Tua ciang an nek a thunget sung pen a tang aite thupi phot lel maw. Tak ciangin ah tua pen ko kiang bangah lawmten a min laih pian ta ni e ci-in bang ci ciam ci leh, sani ni in ah pawlpi thunget kinei ding hi. An tang cihte hi nawn lo. A den cia kine veve cia maw. A iang a khel tuan lohna a nek mateng a tang aite tua zong hoih lel hi maw. Tua hoih lel. Ka lungmuan mahmahna bangah tun khualzin in ah i gam sungah sani ni cianga thu na kingen ziahziah in tua tekah Topa aw, ZBC a gam sunga ka makaite uh, ka siate uh, ahih kei leh ka kizoppih pawlpite uh cih hong kilo den dih mawk deh. I min hang kilawh lo hang tua i siate cihna le kipa ding cihna tua in khamuangsak mahmah hi guai. Thunget khawng ciang zong maw kilo, ka pawlpite uh, ka siate uh, ka makaite uh i cih tangtang teh, khangluite in vanlam cilphih ei tungtu a cih dana vanlam a cilphih to leng ei tungtuk bangin ah thupha hawmhawm leng a thupha pen ei tungtuk kik thei hi. Thusia hawmhawm leng a min zong na deih tuan lo hi cia ei tung bang tuk kik veve hi. Ama mimi thusia sang nuam nam tuan lo hi cia maw. Tua ahih manin kizom i cih pen a thupit mahmahna. Ki-uk hi lo, kisai zong hi lo, semkhawm, kipumkhat. Tua pen kizopna i a gah. Tua ahih manin ah tua pawlpi khat le khat kizom kei leng zong hi thei mah e. Ahi hang i pu i paten paunak a neihte tampi tak om ahih manin ah kizopna in ah hong lungdamsak. Tutung khangno conference bang zen ah pen khangnoten bang ngaihsun ta uh hiam cih leh, aw, i Zomipi hih zah khangno an om maw cih bang a mu nai lo na tam peuhmah maw koi ve. Amau omna tek a khual la zin khol lo ahih ciang hei ci om cin sang ka in manlah tekin tutung kimuh takteh, ka zi ding ka pasal ding zong a Zomi sungah om ding mah hi mawk ve ci khat mate. Ngaihsutna om tuam hi ei. Tua thangah nam zok tak hi tua zong maw. Lungdam ei, tuate pawl zong thupi. Hei le lungdam hang in ah tua ciang ci ni in ah sun an nek hun ding lampang hi ta ahih manin ah. Sia Khah in hong gengen le ka gen nop mahmah khat hong suak in ah, delegate te mipi hih zahta om ih takteh tawm cilik khat hong gen ning in ah. Tul nih le, sorry, 88 kum Kawlgam ah sang naupangte buai in a sang a kikah theih loh takteh Pasian na sem nuam ta leh sem nuam ta kei leh sang kah nading om lo cia tampi tak India kipai to in ah Manglai theihnopna tawh Lai Siangtho sang kikah mang gawp in. Tua laitakin ah kilungkham phial in ah hih teng khempeuh man le koi a sem mawk ding cin kilungkham mahmah phial ei ve. Takte hih dan a Pasian thu bekbek i sinsa in ah leitung thu zong a sin om leng hoih dih vaw ci-in ah kei bang zong ngaihsun ngei e. A iang Pasian geelna en thei lo in ah tua hun lai-a sang man, Lai Siangtho sang man khempeuh pen tu laitak a a tamzaw i pastor-te hong suang mawk ei ve. Tua pen Pasian geelna a lamdanna hi. Tua tawh kizui in ah sum le paivai i gen sungin ah sawma khatte zongin ah siate sum le paivai bekbek gen cih lam pan na ngaihsun kei unla sum le paivai gen vet hih manin ah tu laitakin ah pawlpi 44 pha hanga ei lo zong i mipihte tampi tak ki-om. Tu laitaka i pastor-te pen Kawlgam lam, India lam pana sang man hi in ah hih lai i tun takteh bangbang hi leh i kihapna teh i khasum a tawm zong a tam zong hi masa lo in ah i kihapna na sem ding cia kisem hi photphot lel hi. Ahi zongin ah ka gen nop ah, tu zawh kum 10, kum 20 tak ciangin ah tua na siate teng uh pension hun in ah na hong sem nawn kei leh a laih ding sia tua zah i mu diam cih tuni in ah upaten na na ngaihsun un. Nupiten zong na ngaihsun un. 50 i mu ding hiam? Tu zawh kum 10 bang takte, 60 bang kival ta ding keite khawng zong kipension mai thei. A tamzaw kei gualgual kihi ei ve tu laitak a. Tua ahih manin ah tua hun tak ciangin ah i nungthuap ding, i ta i naute pastor sem ding i mu diam cih na na ngaihsun un. Pawlpi lian sim khat ah pastor sempa, ka lawmte khat in bang gen hiam cih leh, ka tate kiangah, nang pastor na sem dia ci-a ka dot leh, pa, kei ut lo, kei ut lo, sem lo ding ci ci. Bang hang? Na nasep uh tam lua, case worker bekbek a tai. Nihna, na khasum uh tawm lua, hong cihsan ziau hi ci. Dena ka cih bangmah in ah, sia i cihte pen i vekpi-a i sia in ei sangah a thupi zaw dan ah i koih hi photphot ei ve. Ei a sia lo pongman khat in ah, gentehna in ah, sasai ah i sem ahi a, Aeon khawng a sem i zong 3000 bang ngah i hih leh ci ni, sumvai ah. Nang sia hong kici lo nasem khat in ah 3000 bang ngah na hih leh, sia na cih pan 3000 a ngah hiam cih na na ngaihsun vo. Ahi hang tu laitak a i siate pen khasum a huaiham ahi phial zongin khasum et man a kisem hi masa lo. Bang hang hiam cih leh, kizopna om khin, ki-apna om khin ahih ciang kisem suak hi lel. Tua tawh kisem suak hi. I tate tu-in ah college man tawmtawm om, high school man hong om neuhneuh ta. Tuate in ah, tua a nu a pate uh khasum dan tawh, a nasep dan tawh a et takteh cik mahmah hong sem lo ding hi cih ken kei muhna hi. Tua hi manin ah tua hong pai ding kum 20 tak ciangin ah sia i nei nawn diam cih pen ka lungkhamna hi. Tua pen na ngaihsun unla, nupite in zong i tate bangci pattah ding cih ngaihsun ni. I pattah bek hi lo-in ah, tua sia semte in zong a nuntak theih nadingin ah, tu-in ah hih lai America hi mawk ahih ciangin ah, master zo khat pen i khasum khat le M.Div zo khat pen a kikim kei leh hong sem lo ding hi mah. Sem nuam lo hong hi ziau lel ding. Pasian um le um lo kisai lo hi mai. Tua hi manin ah hihte pen hoihtakin ngaihsun ni. Ken ka cih zel, Pasian in zong hong telsiam in ci-in ah, kuaman zong hong telkhial kei unla. Ka khasum, pawlpi pan a ka khasum a tawm a tam tawh kei a kinga hi lo. Kinga lo-in ah ka sep theih le ciah a sem tentan lel kei, kei bang. Tua bangmah sia dangte zong tua hi kha ding hi. Ahi hang i ta i naute in tua dan a, a leitung le a US level tawh kisai a tua dan hong om lo ding hi. Tua hi manin ah tua siate, tua zah tawh i paipai to le paipai to thei lel ni, phamawh kei. Ahi hang a dangte bangci pattah ding hiam? A ut nading un bangci genpih ding, a ut nading un bangci lamlah ding hiam cih pen, hih pen tuni-in ah ZBCA gam sungah hong pai nu le pa, delegate khempeuh, nungak tangvalte in zong na ngaihsun un. I Pasian upna kipia nuam kha mah ni, ahi hang na nek ding, na lawmte zah a na nek ding a cin kei leh a kipia ding pen hong tawm mahmah ding hi cih pen, tua pen ka lungsim sungah a om pen khat tuni-in hong pulak kha hi ngei. Nakpi tak lungdam ei. Tua leh sun an nekna ahi ta dia, tua khit takteh ken thungetna khat hong nei ning maw? Kong biak uh Topa Pasian, tu zingsang ka thusinnate uh, session masa ahi zong, a nihna ahi zongin ah nuamtakin ah nong zawhpih manin ah na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in ah kideihsak luat manin ah ka genkhelh khak uh a om leh zong Topa nangman hong maisak in. Kideihsak luat manin ah Topa Pasian, a dik thute ka zak uh takteh ka san theih loh uh a om leh zong Topa Pasian, thudik ahih manin ah sansiamnate zong Topa ka lungsim sung ciat uh hong guan ta in. Tuni-in ah ZBCA gam in ah Topa, nangmah hong it in, nangmah hong zahtak in, nangmah nasemte zong a it, a pahtawi, a ngai mimal kim ciat hong suaksak ta in. Ka lung uh dam, tun zong an ne ding hi ung, ka nek dingte khempeuh thupha hong piaksak in. A sem a bawl, beina supna a nei pawlpi mite, inntek pawlpi tung mahmah zong thupha hong piaksak inla, mailamah hih zindona hangin ah a lamdang nangmah thupha a muhna ngiat uh a kitel teci panna om dingin thupha hong piaksak ta in. Nekna dawnate hangin sung le lai tawh kilem in ah tuni tak dongin ah nangmah phatna biakpiakna kong piaknate khempeuh uh zong ka kha tha hong dim, ka taksa tha hong dim, an le tuite hong suaksak ta in ci-in ah lungdam ko in Jesu min tawh hih ankuangte thupha pia in ah lungdam takin ka ne khawm ding uh hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa thupha. An nek khit pet in ah, an nek khit pet in ah meeting kah ding khempeuh hih lai-ah pai kik ni maw. Nai 1 a kai penpen meeting kipan ding hi a ngei, business meeting ding hi.